Non malom kachimit mepin pen arve kejang ajok Kopili Amreng aroi lapen laso aroi along ketokdun aroi alang kethe pen langroi akung kedo arat atum penang an kesung phonanglo. Lasonsi hem rit lang inglum-et. Kachehelat atovar ta lang inglum thai pen rat atum kachehelat ta sung nanglo. Jirikindeng pen Kheroni adak Amreng adung arai along dong akhok along lang inglum-etsi tovar ta bengpet pen gari motor chekap nodak an manlo. Lake Amreng aroi pen keman asonlo. Lapu Kopili aroi pen keman ke Kheroni Das Bosti, Kheroni Nepali, Arnam Teplong, Harlong Abi lapen ke-ongdung adim an ke lang kanglum abirta do. Bonta hem rit che-osi akangtui adim chepachong nang ke Kheroni Das arong anchot. Das arong pen kedo-an amuluk ke non Kheroni High School ahem alongsi chainong chelong bi vo vokak chevansi nangchepachong nanglo. Alanglitum patumi pen nangchepachonglo seta bangchok arleng kethe atum ta kahomri dam abang avelang pusi chethanpon. Bonta anut kaprek pen kethan ateng ke vanglo. Lapen sang han dali jangthu nangkipi abang dolo pusi thanpon. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.